Гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Рамазан айда хутба этме минип барагъан заманда бир канзиге басгъан, амин деп айтгъан. Бирдагъы канзисине басгъан, амин деп айтгъан. Бирдагъы канзисине басып хутба этегенде, огъар да амин деп айтгъан. Ол заманда асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, сен гьар басгъан абатынгда амин деп айтдынг. Не гьикматы бар муну?» — деп айтгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Магъа Жабраил алайгьиссалам гелип айтды, — деп айта, — сени умметингден бусурман адамлар ата-анасын гёрюп, — деп айта, — яшавунда, масал учун, атасы болуп яда анасы болуп, къайсы буса бирин тувгъан чагъы, бу етим болуп тувмагъандан сонг, ата-анасына чагъы етишип, шоланы разилигин алмайлы дюньялыкъдан гетип къалса, нече де талайсыз адамдыр шо адам», — деп айтды дей. Мен де амин деп айтдым деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Сонг деп айта, ким адам деп айта, Рамазан айгъа гелип, Рамазан айны ичинде Аллагь шонча къадар рагьмусу кёп деп айта Рамазан ай. Рамазан айны ичинде гюнагьларындан чайылып бажарылмаса, шо да нече де талайсыз адамдыр деп айта. Аллагьны рагьмусундан арек адамдыр. Неге? Шонча къадар Аллагь бары да женнетни къапуларын да ачып, жагьаннемни къапулары да бейилип, шолай Аллагь гечейим деп айтып къарап турадыр, къардашлар, муъминлерден. Шо заманда да шо Аллагьны разилигин алып болмагъан адам нече де талайсыз адамдыр деп айта, гюнагьларындан чайылынмагъан адам. Шо адам талайсыз адам деп айтды, Аллагь да шону рагьмусундан арек деп айтды, мен де амин деп айтдым деп. Сонг деп айта, ким адам деп айта, сен оьзюню ягъында Мугьаммад деп айтагъан ат эшитилип, саллаллагьу алайгьи васаллам деп айтып сагъа салават салмаса, шо адам да талайсыз адамдыр деп айтгъан. Шо да Аллагьны рагьмусундан арек адамдыр деп айтды дей, мен де амин деп айтдым дей. Ону учун гьар пайхаммарны атын эшитген заманда Аллагьны саламы болгъур деп сама айтмаса ярамай. Яда саллаллагьу алайгьи васалламны салават салмагъа. Кёп салават салагъанлардан этсин, я Аллагь, бизин. Амин. Пайхаммар алайгьиссаламгъа кёп салаватлар сала турайыкъ. Амин.